Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 op Plattdüütsch. Ja, ik bün hier noch op Feld 22 an Grubbern in letzten Zügen. Bün fast mit dör. Denn mutt ik mi jetzt blots noch 'ne 6 Meter Seimaschine kopen un denn kann de denn alleen seien. Un as nächstes mutt ik denn, dat is mi entfallen, ik hebb et vergeten. Ik mutt noch de angeseiten Feller von güstern, de mutt ik noch, von Vördag, de mutt ik noch düngen. Man sall ja in de eerste Phase noch mal düngen. Un dat hebb ik vörhen vergeten, sünst harr ik dat al in den vörigen Deel doon, aver dor hebb ik nich an docht. Un unbedingt sehn, dat ik hier den Tank vull krieg. Dat is ganz wichtig. Sünst stah ik hier nämlich op 'n Acker. Un kumm nich wieder. So. Jetzt blifft een so'n lüttjet Dings, blifft dor foort stahn. Aver is egal. So, dat is nu 'ne Arbeit. Grubbern un seien, de bruuk ik op dissen Slag nie mehr. Un wenn ik dat bi alle Feller do, denn, ja. Kann ik naher arbeiden laten. So. Da, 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 da. Haltepunkt en beten wieder vörn. Un so. Sekern dat Wark. 22. Schriev ik mal op Hoochdüütsch. Feldarbeit. 6 Meter. Sünd zwar blots 5,80, heff ik maakt, aver dat is egal. So. Fertig. Ach, ik heff weer dat olle M drückt. De hier maak ik foort von Hoff ut. So. Dor kann ik tanken. Nu mutt ik mal in mien Block söken, wo ik dat opschreven hebb. Ik bün mal even ganz kort weg. Wacht mal. Ik hebb hier ja so'n, ik mutt jetzt mal opstahn. Mien slauen Zedel. Jetzt weet ik gor nich, jetzt bün ik hier al an Kieken. Nee, ik hebb hier gor nix mit to doon. Ik hebb an letzten Dag hebb ik 6., 7., 10., 11. dat tweede Mal seit. Denn hebb ik Dösket 20, 22, 20 un 19. Denn hebb ik Düngt 23 un 22 un Plögen 23 un 22. Ja, denn, nee, denn mutt ik nix düngen. Goot, denn köönt wi hier so wieder maken. Dit is ja günstig. Ups. So. Dü, dü. Jetzt büst du dran, Olle. De rüüm ik naher weg. Dat is de olle blöde Seimaschine dor dran, de mi gor nich gefallt. Nu will ik mal in de Garage kieken. Hallo. Garage, so dor. Will nämlich noch irgendwat verglieken. De kunn blots veer Sorten, kunn de blots, genau. Nee, du büst de Verkehrte. De heff ik jetzt. Karotten, Zwiebeln, Hopfen. Egal, verkopen do ik de trotzdem doch. Nee, verkopen do ik de eerst bi'n Händler. Ik will doch mehr Geld för hebben. Ach, du büst al hooch. De hett ja beides, Dünger un Dings, so, weet nich. Dat hett mi nie wat tolaten. Nu hoop ik ja, dat ik Geld genoog hebb för de Seimaschine. Wenn nich, denn. Villicht harr ik mi eerst mal den Pries erkundigen sullt, bevör ik dor nu hen jaag. Dor man nu keen Fehler maakt hebb. Oh, de olle Musik. Tada. 9000 gifft för dat Ding bloots. Ach, de harr ik ok beter verschrotten laten kunnt. För 't Iesengeld harr ik mehr kregen. So, wo sünd de Seigeräte? 52.000 un 52.542 hebb ik. Un wat hett de för 6 Meter? De is 5 % günstiger. Aver dat weer de, de ik wullt hebb. Schiet wat op, utwählen, ik bün pleite. Un kopen. Ja. Denn maak ik von dat Mais all Körnermais un denn geiht dat weer. Aver de Seimaschine, de gefallt mi nu mal. Kann ik nich ännern, is aver so. Ah! Doppelt sess, dat was gor nich richtig, ne? Aver ik hebb de tweemal düngt, ne? Ja. Oh, ik glööv, dor gaht veer Big Bags in, ne? Oh. Nu heff ik keen Geld mehr, üm mi Dünger to kopen, Saatgood to kopen. Ja. Ik mutt dat Wark mal even ofladen hier. So. Dor man rünner. Also wiet kumm ik doch nich mit. Nützt nix. 25 %, een Big Bag. Half vull. Ja, denn mööt wi eerst wat anners maken. Seien köönt wi noch nich. Dat geiht noch nich. Dat geiht noch nich. Stell ik di hier eerst mal hen, dormit ik dat nich vergeet. Ja, un wi kiekt denn mal, wat wi in'n nächsten Deel maken. Ik nehm mal an, dat wi hier irgendwie Köddermais oder hier, oder dat ene Feld hier ofeernten, hier vörn, dat Nummer 15. Un mal kieken, wat wi dor för kriegt. So, un wenn ji jo fraagt, wat maak ik, wat maak ik as nächstes oder, aha, wat maakst du dor weer? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.